Dyna'r canlyniad y sgets. Wel, da ni wedi cyrraedd pinacl y gystadleuaeth ola y noson, sef wrth gwrs y cora cymysg. A'r cor cynta ar y llwyfan ydy cor Penybont. Dyma fwy o fanylion gan Arwyn. Ie, cor Penybont yn canu'r darn gosod Heddiw, Ddoe, Yfory gan Robat Arwyn. Ac mae Sioned Page, yr Arweinydd, yn barod i'w harwen nhw drwy'r darn. Cor y Penybont yn agor y gystadleuaeth i'r cora cymysg. Mae yna 7 cor arall eto i ddod. Diolch yn ôl at ni. Wedi digwydd. Brodda fi'r ail gor i gystadlu. Mae Meinir bellach yn cael cwmni'r cor cynta, cor Penybont i'r gar. Y cystadlu wedi cyrraedd penllanw, y gystadleuaeth ola fi'n y cor. A Sioned, ti ddor pleser i arwen y cor cynta ar y llwyfan. Mae nhw'n griw da. O, dyn, war y teg, ar ôl gwbl o glwts a gweiddi. Mae'n rhai bod eich llym, oes e? Oes, da'r rhai, a fwy na'r gili, ond sa'n edrych yn eb. Na, ond dwi'n gweld ti, sa'n ei dysgu, O, dwi'n gwybod.
Sgidiau newi a ddim yn gweithio. Ond nhw'n iawn ar gyfer y llwyfan. Oedd, ni'n gwybod gyffro symud. Ond os na i droi ochr hyn fan hyn, cadeirydd y clwb eleni. Mae wedi bod yn flwyddyn fawr y llynedd. Do, llynedd, o'n i'n blwyddyn fawr, o'n i'n dothri 70 blwyddyn oed. So, lot o eitemau ymlaen gyda ni codi arian y stwff a dinner mowr, so... A crysau newydd i orffen y cyfan. A ni wedi cael rai newy lenni, lot o members newy, wel, so gyda ni rai newy celebrate hwn. Wel, chi yn edrych yn smart iawn yn eich crysau, ond chi'n credu bod chi'n gwneud digon i ennill hyn o, ydych chi? Da ni'n disgwyl i'r trydydd côr, sef côr Llanrwst, gyrraedd y llwyfan, cyfle da, felly groesawu'r gwestai diwedd arall, sef Meleri Williams. Croeso ato ni, Meleri. Diolch yn fawr. Un o gyfeilyddion swyddogol yr Eisteddfod.